Mengabadikan momen si kecil jadi hobi baru saya. Tapi kadang sakit ganggu keceriaan dunianya. Saya beri Bodrexin flu dan batuk tidak berdahak DPH untuk redakan flu dan batuk tidak berdahak. Sedangkan Bodrexin flu dan batuk PE saya berikan untuk redakan flu dan batuk berdahak. Untuk pilek alergi dan bersin-bersin gini, Bodrexin pilek alergi PE solusinya. Jadi, ingat Bodrexin untuk tiap masing-masing gejala sakit si kecil.